chapitre 22. Apocalisse 22. Le verset premier, nous tournons dans la Bible. E il versetto primo, tutti noi abbiamo la nostra Bibbia. C'est le dernier chapitre de la Bible. È l'ultimo capitolo della Bibbia. La Bible dit nous le verset premier. Il versetto primo. Et il me montra un fleuve d'eau de la vie. Poi mi mostra il fiume pure dell'acqua viva. C'est apôtre Jean Apostolo Giovanni, qui peut écrire. che sta scrivendo, Il dit à Dieu fin montrer lui che Dio l'ha mostrato un fleuve. un fiume. Fleuve en créole nous dit la rivière. Nous tous connaissons qui Fiume était ça vuol dire- en la rivière. È una riva. Nous tous connaissons qui était ça en la rivière. Tutti noi sappiamo cosa vuol dire un fiume. Souvent des fois, et dans la rivière, il passe près contre nous la case, E spesso ci sono delle fiume che passano vicino a casa nostra, mais nous pas connaissons côté les sorties. ma noi non sappiamo da dove esce fuori. Mais nous connaissons toute la rivière qui finit dans la mer. Ma noi sappiamo che tutti i fiumi finiscono nel mare, Mais ce commencement, nous pas connaissons. ma sull'inizio noi non sappiamo. Et une fois, il sortit depuis dans la terre, A volte fuoriesce dalla terra, et une fois, il sortit depuis dans les montagnes, a volte fuoriesce dalle montagne, mais ce source, nous pas connaissons. ma la sua sorgente noi non sappiamo. Ce matin, il y a la rivière qui sortit. Stamattina c'è un fiume che uscirà. Vous pouvez expliquer ça, la rivière là. Oggi vi spiegherò su questo fiume, Qui sortit depuis dans le ciel. da dove esce fuori e dal cielo. Il sortit depuis dans le cœur de Dieu. Fuoriesce dal cuore di Dio, Il sortit depuis le trône bon Dieu. fuoriesce dal trono di Dio. Et ça, la rivière là, E questo fiume il n'est pas fini non finisce dans la mer, nel mare, mais il finit dans une place très importante. ma finisce in un posto molto importante. Ça, la rivière là, nous connaissons quand il sortit Questo fiume sappiamo dove esce et quand il finit. e dove finisce. La Bible dit nous dans verset premier, Il versetto primo et il me montra un fleuve mi d'eau mostra un fiume d'acqua de la vie, della vita, limpide comme du cristal. limpido come cristallo. C'était la rivière bien propre. È un fiume molto pulito, Tu peux trouver sa profondeur. si vedeva la sua profondità, Mais malheureusement, tout autour de nous, il y a la rivière, ma purtroppo intorno a noi c'è tanti fiumi, il y a beaucoup la rivière sale, c'è tanti fiumi sporchi, remplie avec microbes, riempiti con i microbi, pas capable de laver, pas capable de plonger, che non si può lavare, non si può immergersi, si tant les polluer. a forza che c'è tanta di polluzione Mais dentro. ça, la rivière là, Questo fiume qui sortit che esce depuis dans le trône de Dieu, dal trono di Dio les propre, è pulito, les cristallisé. è cristallizzato. Et la Bible dit qui sortait du trône de Dieu et de l'agneau. E che fuoriesce dal trono di Dio e dall'agnello. Il commençait depuis dans le cœur de Dieu. Comincia dal cuore di Dio, Il passe à travers le Seigneur Jésus, l'agneau de Dieu. passa attraverso il Signore Gesù Cristo che è l'agnello di Dio. Et la Bible dit, après qu'il passe à travers l'agneau de Dieu, Dopo che è passato attraverso l'agnello di Dio il passe au milieu de la ville. e passa in mezzo a una piazza. Ça, la ville là, c'est ça, l'église de Dieu. Questa città e La questa è la ville chiesa. de Jérusalem. La chiesa è la vita di Gerusalemme. Nous pas per cause en la ville qui terrestre. Non stiamo parlando di una vita terrestre. Nous pas per cause ça la ville qui est dans Israël là. Non stiamo parlando di questa città di Israele, Mais nous per cause ça la ville céleste là. ma stiamo parlando di questa città celeste. Ça la rivière là, li pas en la rivière qui li terrestre. Questo fiume non è un fiume di terrestre. Li pas en la rivière qui nous trouve. Non è una cosa che noi vediamo con i nostri occhi. Spirituellement, c'est un fleuve, Spiritualmente è un fiume, c'est une rivière,
è un fiume qui sortit depuis dans le cœur de Dieu, che fuoriesce dal cuore di Dio, il passe à travers les seigneurs, l'agneau de Dieu, passa attraverso l'agnello di Dio et il passe à travers la ville de Dieu. e passa attraverso la città di Dio. L'église, c'est la ville de Dieu. La Chiesa è la città di Dio. Et quand l'église lui unit le nom du Seigneur Jésus, E quando la Chiesa è unita insieme col nome di Gesù, pendant la prière, nella preghiera, pendant l'adoration, mentre nell'adorazione, pendant que la parole de Dieu peut être administrée, mentre la parola di Dio sta facendo il suo effetto, cette fleuve-là est passée au milieu de cette église-là. questo fiume sta passando in mezzo alla Chiesa. Chaque fois Ogni volta que ce peuple che il suo popolo, les réunit, che riunisce de insieme, crier vers Dieu, gridate verso Dio, l'homme coulait depuis dans nos lisiers, lacrime fuoriesce dai nostri occhi, mais fleuve de Dieu les coulait depuis dans le cœur de Dieu. ma il fiume del mare fuoriesce dal cuore di Dio. Une rivière, Un fiume il y a une richesse, è una ricchezza, il donne plantation de l'eau, dalla coltivazione, l'acqua, il donne à une personne de l'eau à boire, dalle persone l'acqua per bere, de l'eau pour laver, l'acqua per pulire, de l'eau pour lavare, arroger, per bagnare, de l'eau pour servir dans l'usine. l'acqua per usare nelle fabbriche, Il donne de l'eau et un poisson là-dedans. dall'acqua dove c'è il pesce dentro. Il y a une richesse. È una ricchezza questo. Mais sa richesse-là, Ma questa ricchezza elle est incomparable avec la richesse de Dieu, de terrestre, Ma de la è- terre. Cette richesse questa ricchezza de Dieu, di Dio elle est incomparable non si può confrontare avec ma richesse terrestre. con le cose di te terrestre. Maintenant, la Bible dit que ce fleuve-là, quand il est sorti, Questo fiume da dove fuoriesce? quand il est sorti, Da dove fuoriesce? moi, répétez un autre. Non vi sento. Vous êtes ensemble avec moi? Siete insieme con me? Quand il est sorti, Da dove esce? répétez un autre. Non vi sento. Moi, répétez un autre. Non vi sento. Moi, répétez un autre. 50 du monde nous étaient autant même nous. Quand il est sorti, Dove esce? ok. Après, quand il est passé, Dove che passa? quand il est passé, ok. Il est obligatoirement parce qu'après nous pour trouver qui faire. Poi dopo vedremo. Il est obligatoirement passe par l'agneau de Dieu. È obbligatorio, passa tramite l'anello di Dio. C'est pour cette raison que Jésus lui dit, E per questa ragione che Gesù si disse, quelqu'un a soif, se qualcuno ha sete, viens contre moi. venite da me. Viens contre moi. Venite da me. C'est pour ça que Jésus lui dit, È per questo che Gesù dice dans Jean, in Giovanni, je suis le chemin, je suis la vie, je suis la vérité. io sono la strada, la vita e la verità. Nul ne vient au Père que par moi. Niente viene tramite, senza di me con il C'est-à-dire, Padre. si nous n'avons poil contre le Père, Se io vado verso il Padre, nous obligés passe par le Seigneur. noi siamo obbligati a passare tramite il Signore. Et la Bible dit à nous, voilà, Il Signore ci dice, qu'au milieu de la place de la ville, in mezzo della città, et sur les deux bords du fleuve, da tutte le due parti, il y avait un arbre de vie. c'è un albero della vita, Maintenant, quand ce fleuve-là est passé dans la ville-là, dove questo fiume passa in mezzo a questa città, dans ce débord, e sui due lati il y a un arbre de vie. c'è un albero della vita. Il dit, elle produit à 12 fois Dici de fruits, 12 volte i frutti, rendant son fruit chaque mois. rende il suo frutto ogni mese. C'est-à-dire, dans un an, In un anno, chaque mois, sa arbre-là lui donne un fruit. ogni mese dà i suoi frutti. Dans sa arbre-là, toute chose est importante. In questo albero ogni cosa è importante. Il dit, et le feuille servait à la guérison des nations. E dice le foglie dell'albero sono per la guarigione delle nazioni. Pas une nation, Non è una nazione, plusieurs nations. più nazioni. Parce qu'il y a une nation et un S là-dedans. Nella En nazione ci sono pluriel. S, è plurale, non è Donc, singolare. laisse-nous résumer. Facciamo un Un riassunto. fleuve peut sortir C'è depuis dans un le fiume che ciel. fuoriesce dal cielo, Il peut passer à travers l'agneau de Dieu. passa attraverso l'agnello di Dio, Il peut passer à travers nous l'église. passa attraverso la nostra chiesa. Dans sa débord, sa fleuve là, In questi due lati del fiume il y a un arbre. c'è un albero, Il y a un arbre. c'è un albero. Dieu, Dio maintenant, adesso pour l'église, per la chiesa il peut préparer sta preparando quelque chose d'extraordinaire. una cosa molto straordinaria. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice dans Genèse chapitre 3, in Genesi capitolo 3, verset 24,
versetto 24, Il dit, hein, ci dici? quand nous lisons Genèse, Quando noi leggiamo Genesi, la Bible dit Dieu t'y crée homme et femme. Dio ha creato l'uomo e la donna, Et tu mets lui dans un jardin. l'ha messo dentro un giardino, Tu as des arbres. c'ha 2 alberi, Un arbre des mal et le bien. un albero del male e del bene, Appelle ça l'arbre de l'intelligence. dice l'albero dell'intelligenza, Et un autre arbre, c'è un altro albero, arbre de la vie. albero della vita, Arbre de la vie. albero della vita. Et voilà, la Bible dit, hein, E qui la Bibbia ci dice, Adam et Ève finissent péché. Adamo ed Eva hanno Ils peccato, tombent dans le piège adversaire Satan. hanno caduto nel trappo dell'avversario, Jonal prend sa fruit défendu par Dieu hanno preso questo frutto che è fondato da Dio et ils finissent consumé. e l'hanno consumato. Et ça finit rendre le péché dans notre vie. E questo ha reso peccato nelle loro vite. Je ne désobéis à ce que Dieu t'a dit à eux de faire. Hanno disobbedito a Dio quello che Dio ti Et je fare. tombe dans le péché. Hanno caduto nel peccato. Donc Dieu qui lui finit faire. Dio cosa ha fatto? Dieu finit mettre des anges là-bas. Dio ha messo 2 angeli lì. Il met chérubin là-bas pour garder sa pied là. Hanno messo cherubini per sorvegliare questi 2 Pour alberi. que l'homme pas touche sa pied l'arbre de la vie là. Perché l'uomo non tocca questo albero della vita. Parce que l'homme partit en grade Perché l'uomo non è in grado pour toucher l'arbre de la vie. per toccare l'albero della vita. Mais maintenant, Ma en adesso, ce moment, in questo momento, toute l'église, tutte le chiese, tout ban enfant de Dieu tutti i figli di qui Dio finissent croire en Jésus che hanno creduto in Gesù Cristo, Dieu. Dio gratuitement, gratuitamente finit de nous autres ti ha dato la vie de Dieu. la vita di Ça, la Dio. vie là de Dieu là, Questa vita di Dio il est sorti depuis l'arbre de la vie de fuoriesce Dieu. dalla vita di Dio. À cause de ça, E per toute bonne questo personne tutte le qui est persone dans l'église, nella chiesa bien comprend ça. dovete comprendere Quand bene on questo. adore bon Dieu, Quando noi adoriamo et bien, Dio, un fleuve peut passer. c'è un fiume che sta passando. Toute linge sale, Tutti i vestiti tu es sporchi, capable de plonger toi là-dedans. tu puoi immergere Quand dentro. tu es sorti, Quando tu fuoriesci da tu questo peux fiume, purifier par de l'eau de Dieu. tu sarai purificato dal fiume di Dio. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice, dans 2 Rois, nei 2 Re, chapitre 5, capitolo 5, il dit, tiens, une personne, c'era qualcuno, una appelle persona, Naaman. Nama, Tiens, une personne appelle Naaman. c'è qualcuno che si chiama Nama, Naaman, il est lépreux. era lebbroso. Donc, tu as un serviteur. C'è un servo, So, madame, tu es une servante avec lui. sua moglie aveva una serva con lei, Sa servante-là dit, nous mettre les malades. il nostro maestro è malato. Et il y a un prophète qui c'est lui qui guérit. C'è un profeta, colui che guarisce. Et voilà, il dit, allez, que ça prophète-là. E lei dice, va da questo profeta. Prophète-là dit, Questo profeta dice, plonge-toi dans sa délo-là. immergiti in quest'acqua 7 fois. 7 La Bible volte. dit dans 2 Rois, chapitre 5, verset La Bibbia 14. dice in 2 Re, capitolo Il n'est 14, pas accepté. non è accettato di fare questo. Il n'est pas accepté. Non è accettato di fare questa azione. Quelque chose facile, il n'est pas content de faire. Tutte le cose facili a lui non piace di fare. L'église, quelque chose facile, pas content de faire. La Chiesa le cose facili non vuole Un fare. enfant de Dieu, quelque chose facile, pas content de I faire. figli di Dio le cose facili loro non vogliono fare. Mais pourtant, ça même porte la guérison. Ma purtroppo è questo che porta la Ça même qui guarigione. peut amener la délivrance. È questo che porta la Ça guarigione. même qui peut remplir toi dans la grâce de È Dieu. questo che ti riempie la grazia di Dio. Donc, plonge-toi dans la présence de Dieu. Immergiti nella presenza di Ce Dio. fleuve-là peut passer dans l'église. Questo fiume sta passando tramite Frères et sœurs, fratelli e sorelle. si je pas profite de cette occasion-là, à cette heure-là, Se voi non potete questa occasione adesso, beaucoup de choses dans la vie pas pour transformer. tante cose non saranno trasformate nella vostra C'est pas vita. pour Dieu. Non è per Dio, C'est pas pour sa présence. non è per la sua Mais presenza, parce que nous ne pouvons résister. perché noi stiamo resistendo. La Bible dit que cette fleuve-là peut passer La au Bibbia milieu dice de che questo l'assemblée fiume de sta Dieu. passando. Et il y a un arbre de vie. C'è un albero della vita. Plonge-toi dans sa délo-là. Immergiti in quest'acqua. Attache-toi avec sa arbre-là. Legati con questo albero. Jean chapitre 15. Giovanni capitolo Dit, 15. Jésus dit à nous, Gesù dice, je suis le cep. io sono il, Sa arbre-là, c'est io Jésus. sono il tronco. Sa arbre-là, c'est Jésus. Questo albero è Gesù. Et voilà, la Bible dit La Bibbia ci dice, que sa arbre-là, questo albero, Jésus dit, je suis le cep là-dedans. io sono il tronco. Mon tronc là, lui-même principal. Io sono il principale. Je connais un tronc, le Sapete, principal. un tronco è il principale. Jésus pour un enfant de Dieu, le principal. Gesù per i figli di Dio è principale. Jésus pour l'église, le principal. Gesù per la Chiesa è principale. Sans Jésus, peinant l'église. Senza Gesù non c'è la Sans Chiesa. Jésus, peinant un enfant de Dieu réuni. Senza Gesù non ci sono figli di Dio che Sans sono Jésus, insieme. peinant un chemin pour capable aller vers Dieu. Senza Gesù nessuna strada per andare verso Dio. Donc Dieu,
Dunque dans Dio, son grand amour, nel suo grande amore, il plante un arbre de la vie dans l'église. ha piantato un albero della vita nella Tout Chiesa. celui qui besoin la vie de Dieu, Chiunque vuole la vita di Dio, approche avec lui. avvicinati a Lui. Connectez-toi avec lui. Connettiti con Lui. Parce que dans Jean 15, il dit, je Perché suis le Giovanni 15 cèpe. dice, io sono il tronco. Nous venons la Bible, Giovanni 15, prima. Giovanni 15. Jean chapitre 15. Il dit, je suis le vrai cèpe. Io sono il vero tronco. Laissez-moi plier ali. Et mon Père est le vigneron. Tout seulement qui est en moi et qui ne porte pas de fruits, il les retranche. Et tout seulement qui porte du fruit, il les lémone. Et un arbre. C'è un albero. Je vous raconte toute cette histoire-là bien. Vi racconto questa storia molto bene adesso. Ça, c'est un arbre. Questo è un albero. Ça, c'est le tronc. Questo è il tronco. Ça, c'est un saumon. Questi sono i rami. Ça, c'est un fruit. Questi sono i frutti. Si sa saumon-là n'est pas connecté avec sa tronc-là, Se questo rame non è insieme con il tronco, il n'a pas gagné la vie. non avrà la vita. À cause de peine à la vie, Perché non ha la vita, peine à fruit. non c'è frutto. Et ça. È questo. Trouvez peine à fruit là-dedans. Non c'è frutto in Parce questo. qu'il peine à la vie de Dieu. Perché non c'è la vita di Dio. Quand il a la vie de Dieu, Quando c'è la vita di Dio, il est capable d'un petit fruit, può avere piccolo frutto. il est capable d'un... Merci Seigneur, il donne-moi un joli plan. Grazie Signore, mette un pianto bello. Il a un moyen fruit C'è un frutto medio et il a un gros fruit. e c'è un grosso frutto. Vous trouvez là? Avete visto? Mais seulement besoin porte fruit. Ma il tronco deve portare i frutti. S'il n'est pas porte fruit, Se i rami non portano i frutti, vigneron qui peut faire, l'agricoltore cosa farà? les venir, les couper, Taglierà, les couper. taglia. Mais un fruit, les garder. I frutti lo tengono a parte. Mais c'est qui, pas porte fruit, les l'émonder. Colui che non porta frutti taglia. Maintenant, dans l'église, Adesso nella chiesa il y a une première branche, appelle ça première branche. sono i primi rami. Ça, c'est une première branche. Mettons, nous, il y a 3 branches. Facciamo finta che ci sono 3 rami. Ça, c'est seconde branche. Questo è il secondo rami. Ça, c'est troisième branche. Questo è il terzo rami. Ça, c'est quatrième branche. Questo è la quarta rami. Un jardinier, Un giardinaggio, un quand il giardiniere, coupe un plant, quando taglia una pianta, quand il, mettons, les potades, les l'émonder, quando comincia a potare un albero, qu'il y fait, cosa fa? et une fois, les bisous coupent une première branche petit. A volte devi tagliare i primi rami per primi, più piccolo. Qui fait? Perché? Pas parce qu'il n'est pas content premier, Non perché non ama il primo, parce qu'il premier, il consomme plus l'énergie. perché il primo consuma più energia. Alors, il empêche sa seconde branche-là grandir. Perché così impedisce il secondo rame comincia a crescere. Je peux comprendre, moi. Riesci a comprendermi? Maintenant, quand il coupe, ça n'a là plus petit, Quando comincia a tagliare questo qua più piccolo, il coupe, ça n'a là en moyen. questo qua lo taglia in mezzo, Il fait aller laisse un petit peu plus long. lo lascia un po' più lungo, Pour les gagner, il prend plus l'énergie depuis dans le tronc. che comincia a prendere più energia dal tronco. Et troisième branche, il coupe encore un petit peu plus long. E il terzo lo taglia un po' più lungo Et quatrième là, il laisse lui en place. e il quarto lo lascia così com'è. Quatrième là, c'est un nouveau enfant de Dieu. La quarta sono i nuovi figli di Dio. Qui souvent des fois, besoin les autres tranquilles. A volte dobbiamo lasciarli tranquilli. Les autres absorbés gratuitement. Je trouvais ça tronc là, les connecter direct avec eux. Avete visto che questo tronco è connetto direttamente con il tronco. Mais sa branche là, Ma questo ramo il n'est pas pour capable de tenir tout seul. non può sostenersi da solo. Il est pour besoin sa branche là. Avrai bisogno di questi rami. Parce que ça là même qui tient les autres branches Perché là. gli altri che sostengono gli altri. Ça même ça là qui grandit sa pied là. Questi sono gli altri che ingrandisce questo albero. Les vrais qui les fa crescere. vignerons les couper. Sappiamo che l'agricoltore taglia, Pas parce qu'il est plus sévère avec les anciens. non perché è molto severo con gli anziani, Non. no, Parce qu'il lui donne priorité. perché dà priorità. Il connaît soin Sapete, cura dans un hôpital. in ospedale, Nous donne une personne soin diamo cura alle persone en divers niveaux. in diversi modi. Une personne qui peut mort,
Qualcuno che sta morendo il gars premier soin. avrà prima cura. Une personne qui peut perdre connaissance, Qualcuno che ha perso conoscenza il gars second soin. avrà seconda cura. Une personne qui a une douleur, Qualcuno che ha un dolore il gars troisième soin. avrà terza cura. Nous tous finissons à l'hôpital, Tutti noi siamo nell'ospedale. mais il y a divers soins. Sono diverse cure. Premier grade, Primo grado, second grade secondo et grado, troisième grade. terzo grado. Donc sa première branche qui est dans là, Questo primo rame che c'è est important è importante, pour capable soutenir sa petite branche là. che possono sostenere gli altri rami. Mais le père qui les fait, il Ma- les monde, Ma il padre cosa fa? Taglia, il les monde plus pour qui Comme ça. lui donne ban soin les autres bonnes personnes. comincia a potare affinché gli altri possano avere Donc dans cura. l'église, ça même arrivé. Quindi nella chiesa è quello che succede. Quand le fleuve de Dieu peut passer à travers l'église, Quando il fiume di Dio sta passando attraverso la chiesa, tout bon enfant de Dieu, qui bisogna faire? tutti i figli di Dio cosa devono Bisogna fare? plonger dans sa fleuve là. Dovete immergerli dentro. Parce que sans sa fleuve là, Perché senza questo nous fiume trouvons la mort. vediamo la morte. Nous pas faire comme un amant Noi non facciamo come Nama, qui nous attend che aspettiamo quand Jésus pour venir pour tous toi. quando Gesù verrà a toccarti. Nous faire comme sa madame qui tient à perdre des sangs là. Facciamo come questa donna che aveva perdita di sangue. Si Jésus peut place loin, Se Gesù passava lontano, mon devoir c'est pour moi proche avec lui. è il mio dovere di Mon avvicinare a devoir c'est Lui. pour crier comme un Bartimée, tu peux crier. Il mio dovere di gridare come Bartimeo. Seigneur, Seigneur, fils Signore, de David, Signore, figlio di aie Davide. pitié de moi. Abbi pietà di me, Tant que Jésus bisogna tourner. finché Gesù si gira verso di Donc Lui. sa fleuve là peut passer Questo fiume sta passando, et nous plonge là-dedans. noi ci immergiamo dentro, Parce qu'il y a un arbre de vie. perché c'è un albero della vita. Arbre de vie, le Seigneur peut permettre l'Église goûte sa vie de Dieu là. L'albero della vita, Gesù Cristo sta permettendo che i figli di Dio che gusta questo frutto. Quand un quelqu'un peut goûter la vie de Dieu, Quando qualcuno sta gustando la vita di Dio, il y a quelque chose qui bisogna arriver. c'è qualcosa che deve succedere. Il y a quelque chose qui bisogna arriver. C'è qualcosa che deve succedere. Maintenant, nous trouvons, ça c'est premier Questo è il primo, place quand le fleuve de Dieu peut passer. è il primo posto dove il fiume di Dio passa. Il passe dans l'église. Passa nella chiesa. Maintenant, il y a une autre place qui est un fleuve de Dieu qui passe. Ma adesso c'è un'altra parte che è un fiume Dans di Dio che passa. Somme premier. In Salmi primo. Somme premier. Salmi primo. Parce que Dieu, il y a un Dieu juste. Perché Dio è un Dio giusto. Il n'est pas capable seulement passe dans l'église. Non può passare solamente in chiesa. Parce que Dieu lui content beaucoup les mondes. Il a tant aimé les mondes. Dio ha tanto amato così il mondo. Dieu, son amour, il est grand pour les Il mondes. suo amore, il suo amore è così grande per il mondo. Ecco, il dit heureux, verset premier, Verset l'homme primo. qui ne mange pas selon les conseils de méchants, qui n'est pas mancé, Che non cammina, n'est pas arrêté non si ferma et n'est pas assisé. e non si siede. Trois petites choses que nous pas besoin faire. 3 cose che noi non dobbiamo Nous fare. pas manger, Non dobbiamo camminare, nous pas manger non dobbiamo camminare avec les mondes, con il mondo, nous pas arrêter non dobbiamo fermarsi le bon chemin, bon pécheur, sulle strade ai peccatori et nous pas assiser e non dobbiamo neanche sedersi pour cause le mal pour les uns pour les autres. per parlare il male verso gli altri. Un homme, Un un homme. homme et une femme choisis par Dieu, Un uomo e una donna scelti da Dio il pas prend plaisir là-dedans. non prende piacere in questo. Mais qui plaisir il prend? Ma cosa fa? Che piacere prende? Verset 2 il dit à nous. E verso 2 ci dice: Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. ma qui diletto nella legge dell'Eterno. Il trouve plaisir dans la parole de Dieu. Trova piacere nella legge dell'Eterno. Et il médite jour et nuit la parole de Dieu. E medita giorno e notte la Un quelqu'un parola. qui médite jour et nuit la parole de Dieu. Qualcuno che medita la parola di Dio ogni giorno Et il content la parole de Dieu. e che ama la parola di Dio, Nous tous disons il peine à l'étang. diciamo tutti Nous quanti, disons il peine à l'étang. non avrà tempo, Disons il peine à l'étang. non avrà tempo Pour causer un quelqu'un. per parlare degli altri, Il n'est pas gagné l'étang lui. non avrà tempo per Parce parlare qu'il degli est altri, occupé. perché è occupato. Un quelqu'un qui n'est pas occupé avec la parole de Dieu, Quand- qui est capable de causer un quelqu'un se causer. Qualcuno che non è occupato con la parola di Dio sarà occupato con le cose degli altri. Parce que la Bible dit à nous, il Perché la trouve son Bibbia ci plaisir dice, dans trova la il suo loi de piacere l'Éternel. Trova il suo piacere nella legge dell'Eterno. Il trouve son plaisir Trova il suo piacere en méditant jour et nuit. meditando la sua parola giorno e Et notte. il est exactement comme un arbre
planté. Tu te rappelles? È uguale come un albero piantato, Qui ça fleuve-là est sorti depuis dans Dieu ce sein. che questo fiume che sta uscendo dal suo seno Il peut descendre, il peut passer à travers l'agneau de Dieu. e sta scendendo verso l'agnello di Dio, Il peut passer dans nous l'église. passa attraverso la nostra chiesa. Et là, ça a un seul arbre de vie. Hein. C'è solo un albero della vita, Donc, te planter là-bas dans sa courant d'eau là. Dunque tu ti pianta lì in questo corrente d'acqua, Comment ça arbre-là lui donne fruit chaque mois, Come chaque quel- année? come questo albero dà frutto ogni giorno, ogni mese, ogni anno. Si te connecter avec sa fleuve-là, Se tu sei connesso con questo fiume, te pour donner te fruit en chaque saison. tu darai frutto ogni stagione. Comment ce poulet, ce feuille, Comme les ce- guérit ma nation, Come sue foglie guarisci le nazioni, toi aussi te feuille pas pour flétrir. anche il tuo foglio non sarà diventa giallo. Tout ce qui te fait, Ogni cosa che tu farai, les reçus. riuscirai. Dieu, tout ce qu'il y fait, Dio, ogni cosa che Dio fa, les reçus. riesce. Si toi te planter en Dieu, Se tu ti pianti in te Dio, planter dans sa place que ce fleuve peut passer, se tu ti pianti in questo fiume dove passa, tout quelque chose te pour reçu. ogni cosa tu riuscirai. Maintenant, pas condamne-toi maintenant. Adesso non ti condanna. Comme on peut dire, toi, tout quelque chose te pour reçu, Ogni cosa che tu riuscirai nella tua vita et tu pas per reçu à ce là. e tu non stai riuscendo adesso. Tu pas besoin de condamner-toi. Non devi condannarti Qui te adesso. besoin de dire? Cosa devi dire? Laisse-moi aller dans sa fleuve là. Lascia che io vada in questo fiume. Laisse-moi plonge-moi dans sa fleuve là. Lascia che io mi immergi in questo fiume. Parce qu'il y a quelque chose arrivé là-dedans. Perché c'è qualcosa che succede Dans lì. sa délo là et dans la délivrance. In quest'acqua c'è la liberazione. Dans sa délo là et dans la vie de Dieu. In quest'acqua c'è la vita di Mais Dio. maintenant, un quelqu'un Adesso qualcuno qui plonge lui dans sa délo là, che si immerge in quest'acqua, arrive quelque chose dans lui. succede qualcosa dentro di lui. Laisse-nous ouvrir dans Jean maintenant. Apriamo in Giovanni. Parce que sa fleuve là, quand il peut sortir, Questo fiume da dove fuori quand il esce? peut sortir, Da dove fuori esce? quand il traverse, Dove che attraversa? il traverse à travers l'agneau de Dieu Attraverso l'agnello di Dio et il traverse à travers l'église. e attraverso la Chiesa. Maintenant, toute bonne personne, Adesso tutte le persone bisa plonge dans sa fleuve là, dovete immergersi dentro. rentre dans sa délo là. Entrate in Quand quest'acqua. tu plantes dans sa délo là, Quando tu ti pianti in tu quest'acqua, exactement comme ça arbre de la vie là. sei esattamente con questo albero della Tu vita. plein de vie. Sei pieno di vita. N'importe quel problème venu te connaît et dans la vie de Dieu dans Qualsiasi toi. problema che viene verso di te, tu Tu hai sai che una- hai la vita di tu hai Dio. una sala Hai la vita di force. Dio dentro di te. Pour te combattre là. Tu avrai la forza per combattere questo problema. Qui fait? Perché? Parce qu'il te planté dans sa délo là. Perché tu sei piantato in Te quest'acqua. planté dans sa source là. Perché sei piantato in questa Essaye sorgente. pour plonger là-bas. Cercate di piantarvi dentro Et lì je vous trouver qui peut arriver. e vedrete cosa succederà. Jean chapitre 7. Giovanni capitolo 7. Maintenant, Jésus dit une parole extraordinaire. Gesù dice una parola straordinaria adesso, Qui maintenant nous pouvons arriver à comprendre qui fait. che adesso riusciamo a comprendere perché. Le verset 37. Il versetto 37. Nous dans le dernier jour là. Noi siamo nell'ultimo giorno, Nous dans le dernier temps là. siamo nell'ultimo tempo. Frères et sœurs, Fratelli e tout ce sorelle, qui nous peut tendre, ogni cosa che noi stiamo ascoltando, si une personne qui lit la Bible, se qualcuno che legge la Bibbia il connaît qu'il est déjà au courant de sa quelque chose là. sa già che è al corrente di queste cose, Il connaît. lo sa, Qui fait? Dans la Bible, il Perché? écrit tout quelque chose. perché nella Bibbia c'è scritto ogni cosa. Il parle de nous ce temps exact, Non ci ha dato il suo tempo esatto, mais il donne nous un signe ci ha dato dei segni. qui peut arriver. Cosa succederà? Nous trouvons quand la Bible dit, quand on a abomination, iniquité partout, La Bibbia dice quando c'è tanti peccati, tante iniquità dappertutto, l'homme pour Abomination. aveugler dans notre péché, l'uomo sarà ciecato nei loro dans notre peccati, orgueil, nel loro dans notre orgoglio, position. nella loro posizione. Je peux tomber dans le mal. Loro cadranno nel male. Je peux continuer à pénétrer dans notre mal. Loro continuano a penetrare nel loro Je peux male. trouver pour une grand la guerre, Vedranno che c'è tante guerre, bris de guerre, tante des guerre. nations pour la guerre, Due nazioni deux si peuples pour la combatteranno, guerre, due popoli si deux combatteranno, communautés pour la guerre. due comunità si commettono a combattere. Et voilà, Ecco. nous comment se trouve ça ban signe. Vediamo questi segni. Il dit, dernier jour, dans le dernier jour, Nell'ultimo giorno, grand jour ça. grande giorno Pour questo l'Église. per la Chiesa. Pour l'église, dit grand jour. Per la Chiesa è un grande Nous, nous giorno. pas sagrés, beaucoup du monde sagré.
Il y a beaucoup de monde chagrin qui les mondes pour détruire. Tante persone che hanno paura che il mondo che si crollerà un giorno. Nous n'avons pas chagrin les mondes pour détruire. No, non abbiamo paura che il mondo che crollerà un giorno. Parce que nous connaissons, nous peut aller dans une meilleure place. Noi sappiamo che noi andiamo in un posto migliore. Nous connaissons que nous pouvons aller Noi là-bas. La sappiamo Bible dove noi dit, andremo. pas pour besoin et dans le soleil, pas pour besoin et dans la lune, pas pour besoin et dans la lumière créée par l'électricité. La Bibbia dice che lì non c'è neanche la luce, neanche la luna, neanche il sole, La neanche l'elettricità. présence de Dieu lui suffit. La presenza di Dio ci basterà. Dieu se présence pour nourrir nous, pour fortifier nous, pour prévoir nous tout de choses. La presenza di Dio ci fortificherà, ci dà coraggio, la forza. À cause de ça, nous n'avons pas peur. E C'est per questo qui noi n'a non pas abbiamo arrivé. paura quello che deve succedere. Qui fait? Perché? Parce qu'il nous sûrs Perché noi siamo sicuri dans nous l'appel. della nostra chiamata. Tout ce prochain te dit, te Tocca al tuo sûr prossimo. dans ton appel? Sei sicuro della tua chiamata? Sei sicuro della tua chiamata prima? Te sûr dans ton appel? Tu sei sicuro della tua chiamata? Ou soit tu es en doute? Oppure sei in dubbio? Ou soit tu penses c'est une histoire ça qui nous peut Oppure raconter tu dans la pensi che Bible? forse è una storia quello che stiamo raccontando? La Bible dit, c'est lui qui fin donne ce témoignage, La Bibbia dice colui che ha ascoltato sua testimonianza fin certifié ha certificato que Dieu est réel, che Dio è reale, que Dieu est réel. che Dio è reale Elle n'est pas donne une personne, sur des enfants, sur l'esprit en mesure, e non dà ai suoi figli il suo spirito in misura, en plénitude. ma in pienezza. La Bible dit, dans le dernier jour, Nell'ultimo giorno Dieu peut répandre sur l'esprit. Dio sta riparando il suo Certo, spirito non ogni parte, mangiano. soprattutto nei giovani. Man gêne. Dei giovani. Dieu peut donner sur l'esprit pleinement. Dio vi darà il suo Dans spirito votre pienamente vie. nella vostra Dieu vita. peut causer dans votre cœur. Dio parlerà nel vostro Dieu cuore. peut convaincre vous. Dio vi convincerà nel vostro cuore. Nous, quand nous pouvons dire erreurs et défauts. Noi possiamo vedere i vostri Mais errori, i Dieu vostri pas fait difetti, dire erreurs et défauts. ma Dio non sta guardando i vostri errori, i vostri Ça, c'est difetti. une nouvelle génération, ça. Questa è nuova generazione, Nous, questo. nos générations de Joseph. Nella sua generazione di Giuseppe, Mais maintenant, notre génération de Benjamin. ma voi Beniamino e Vous vostra connaissez la Bible generazione. dit, Jacob tient 12 enfants. La Bibbia dice Giacobbe aveva 12 figli, Mais Benjamin, ma Beniamino, Benjamin, Beniamino les petits enfants préférés. era figlio preferito. Jacob, ses enfants préférés, c'est Joseph. Giacobbe il suo figlio preferito era Giuseppe, Mais Joseph, Ma ses Joseph- enfants préférés. ma Giuseppe il suo figlio preferito Les tiguettes, ce petit frère comme ses enfants. ha guardato il suo piccolo fratello, il suo figlio come Comme suo à fratello. Jésus. Come Gesù, Les péguettes, nous comme ses petits enfants. gli sta guardando noi come il suo piccolo figlio. Tout ce man frère qui allent vers Joseph quand il est roi dans la case Pharaon. Tutti i suoi fratelli sono andati verso re Faraone. Tout y allait. Tutti quanti sono andati, Joseph finit tout. ma Giuseppe ha visto ogni cosa. Mais il demandait, tu as un petit frère là à côté. Ma Giuseppe ha chiesto ai suoi 11 fratelli, ma dov'è il tuo ultimo fratello, il tuo piccolo fratello? Dov'è? Que Benjamin. Dov'è Beniamino? Jésus s'est impérodé. Gesù è quello che sta cercando. Benjamin de Dieu. Beniamino di Dio, Derniers enfants de Dieu. l'ultimo figlio di Dio. Donc, quand trouve-toi dernier. Tu puoi vederti l'ultimo. David, petit derniers enfants. Davide è l'ultimo figlio, Oublié par son papa. dimenticato da suo figlio. Quand il était Da suo dans le padre. coin. Dieu pas oublié lui. Dieu pas oublié lui. Dio non ha mai dimenticato. Gédéon, tu un des man plus petit tribu. Gedeone era l'ultimo tribù, Derniers piccolo, enfants. l'ultimo figlio. Dieu pas oublié lui. Dio non ha mai dimenticato Gedeone. Nous, nous, nos enfants Benjamin. Noi siamo figli beniamini. Devant Jésus, nous précieux. Davanti a Gesù Cristo noi À siamo cause de ça, Jésus preziosi. est rodé partout. E per questo Il dit, Gesù, écoute mon frère, il était. dov'è il mio fratello? Écoute mon petit frère. Dov'è il mio l'ultimo fratello? Écoute mon petit Il mio frère. piccolo fratello. Et ecco, c'est nous. Ecco, C'est nous. siamo noi. Dieu peut rôder sa dernière génération là. Dio sta cercando questa è l'ultima Ban generazione. jeune, c'est ma dernière génération que Dieu peut rôder I là. giovani, è Dio che sta cercando Vrai de questo. dire, je peux trouver un mouvement dans le monde spirituel pour Voi mes state vedendo le enfants. cose spirituali, i movimenti che sta Gloire à Dieu, nous succedendo. trouvons ces enfants-là, ils sont contents de venir à l'église. Gloria a Dio che noi vediamo questo Charlotte, questo come si chiama Charlotte. lei? Alessia. Alessia. Il est content de venir à l'église. Ama venire alla chiesa. Ce maman, papa, nous pas trouve lui. Sua mamma e suo padre non l'abbiamo mai visto. Mais dans Malachie, la Bible dit, Ma nella Malachia dici, une maman capable, maman, papa capable d'amener ses enfants vers Dieu. un madre e un padre può portare suo figlio verso Dio?
Et dans le dernier temps, il y a des enfants qui peuvent amener notre maman, papa vers Dieu. ma nell'ultimo tempo, ma sono i figli che portano i loro genitori Nous, verso dans le Dio. dernier jour, là, Siamo nell'ultima ora adesso. miracle peut arriver. Miracoli sta Tout celui arrivando. qui peut croire dans le miracle, miracle peut Tutti arriver. a colui che crede nei miracoli, i miracoli Et succedono. nous croyons là-dedans. E noi Si tu crediamo. as un arbre planté, Tu sei un albero piantato, te feuilles sont important. i tuoi fogli sono molto importanti. Te feuilles sont important. I tuoi fogli sono molto Ta importanti. présence est La importante. tua presenza è molto Ton importante. existence est La importante. tua esistenza è molto Et il y importante. a beaucoup de monde. Sono tante Vous persone. êtes sagrés. Loro sono dispiaciute À un perché sono moment nati. donné, Job aussi, tu sagré. Anche Giobbe era dispiaciuto. Mais Dieu pas si content ça. Ma Dio non ha Avec amato Giobbe. questo con Giobbe. Job dit quand je suis dans le ventre, mon maman, moi, je suis fini mot. Giobbe dice quando io ero ancora nella pancia di mia madre io devo essere morto. Quand mon nez, moi, je suis fini mot. Quando io ero nato io devo essere già Pour qu'ils morto. ont dit, mon parti bizarre, ça y est, ça douleur là. Perché io oggi non devo portare questo peso. Mais il pas ne comprend. Ma non riesco a Derrière comprendere. chaque douleur, souffrance, Dietro ogni dolore, ogni il y sofferenza a un cadeau que bon Dieu peut préparer. c'è un regalo speciale che Dio sta preparando per Devant te. chaque douleur qui te peut passer, Dove ogni dolore, ogni sofferenza il y a un quelqu'un pour redonner aide pour te donner sa souffrance là, sa douleur là, son résultat pour donner, pour témoigner que Dieu finit agir, Dieu finit répondre toi. c'è qualcuno che ti darà questa testimonianza di quello che tu stai passando. Pas prendre ta douleur Non prendi dolore comme si une punition pour toi. come fosse una punizione per te. Prends-le un sujet de joie. Prendilo come un soggetto di Pas gioia. prendre ta situation difficile qui te peut trouver toi. Non prendi la tua situazione difficile, quello che tu stai vedendo Comme un adesso, homme désespéré, come un uomo disperato, abandonné de Dieu. abbandonato da Dio. Dieu pas fin abandonne-moi. Dio non mi ha mai abbandonato. Je n'ai pas envie de dire pas faire Non volete dire. Dieu pas fin Dio abandonne-moi. non mi ha mai abbandonato. Dieu pas fin Dio abandonne-moi. non mi ha mai abbandonato. Depuis là, Dieu pas fin Fino abandonne-moi. adesso Dio non mi ha mai abbandonato. Un moment difficile venu. Il momento difficile è arrivato. Dieu pour prendre la gloire à travers ce moment Dio difficile. prende la gloria attraverso questi momenti Et dans une difficili. situation difficile, le diable peut préparer. Situazioni difficili che il diavolo sta preparando. Mais mon bon Dieu peut préparer une solution difficile pour lui. Ma il mio Dio sta preparando le soluzioni Parce che difficili. Perché? Je crois en Dieu. Perché Je noi crois crediamo en in Dio. Crediamo in Donc, Dio. frères et sœurs, Ma fratelli e sorelle, personne ne peut vous venir pour tous autres. nessuno viene a toccarvi. Plonge autres. Immergetevi. Pas faire comme ça, homme-là. Non fate come questo uomo. Dans Jean chapitre 5, In Giovanni capitolo 5, 38 ans, 38, il était malade. era malato. 38 ans. 38 era malato. Jamais il ne trouve personne. Mai ha visto nessuno. Jamais il ne pas tiré de personne. Mai ha visto qualcuno. Mais comment ça, l'autre personne qui est paralysée là, il a fini pour 4 du monde? Ma come mai ha visto questa persona paralitico ha visto 4 persone? Parce qu'il n'est pas envie. Perché lui non Il y aveva a beaucoup de voluto. monde pas envie. Sono tante persone che non Beaucoup vogliono. de monde pas envie guéri par Dieu. Tante persone non vogliono essere guarite da Si Dio. ils ont envie guéri par Dieu, Se qualcuno vuole guarirsi ils ont envie da Dio, attendre que bon Dieu vienne tous autres. volete guarire, voi aspettate che Dio venga a Ah, toccarvi. vamos Jésus, Dio, bougi. Signor Gesù, muoverlo. Jésus approché. Gesù si avvicina. C'est lui qui guérit. È colui che C'est lui qui guarisce, délivre. colui che libera. L'arbre de la vie finit approche avec L'uomo cet della homme-là. vita è avvicinato a questo uomo. Il demandait, tu as Il envie dit- de me guérir? Tu veramente vuoi essere guarito? Première quelque chose, il dit, Prima cosa che dice, il n'y a personne. non c'è nessuno. Pas besoin de personne pour guérir. Non ci deve essere qualcuno per essere guarito. Besoin de Dieu pour guérir. Dovete avere Dio per essere Ça guarito. même, ben, enfant de Dieu, besoin comprendre ça. E questo i figli di Dio devono Nous comprendere pas questo. besoin de personne pour guérir nous. Non abbiamo bisogno di nessuno per essere guarito. Dieu se fleuve pour guérir nous. Il Dieu se fiume, présence pour guérir il nous. fiume di Dio ci guarirà. La La sua vie de presenza Dieu ci guérit guarirà. Laisse-nous plonger là-dedans. Lasciate che noi ci immergiamo Laisse-nous dentro. sortir depuis là-dedans. E lasciate che noi ci usciamo di questo fiume. Dieu il est là pour guérir ce peuple. Dio è qui per Qui guarirci. fait l'utiliser par sa fleuve là? Perché deve passare questo Un fiume? fleuve qui pour guérir. Un fiume che deve Un guarire. fleuve qui pour délivrer toi. Un Un fiume fleuve che qui pour deve lave ta guarirà. conscience. Un fiume Un che ti fleuve, lava un la fleuve qui coscienza. pour lave ta condamnation. Un fiume che ti lava la tua condannazione. Dans Colossiens, la Bible dit, In Colossesi la Bibbia ci dice, si nous plongeons dans sa fleuve là, se noi ci immergiamo in questo fiume, sa l'ondolence là, sa papier qui finit écrire, questo foglio deve essere scritto, punition pour ton mal, guarigione per il tuo male, tout les disparaît, ogni cosa les sparirà, détruire. distruggerà. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, Dieu se fleuve, Dio è il fiume di là. Dio, è qui, il est là pour chacun de nous. è qui per ciascuno di noi. Rentrez, Entrate, rentrez, entrate, laisse-nous guérir. lasciamo che noi ci Maintenant, guariamo. pas seulement nous trouvons guérison, Non solo che noi vediamo la guarigione,
Dans ce chapitre-là, In questo capitolo, dans Jean chapitre 7, in Giovanni capitolo 7, la Bible dit, la Bibbia ci dice, nous pouvons une personne noi diventeremo delle qui persone pour amener sa fleuve-là che porteremo questo fiume dans la vie d'une personne. nella vita delle persone. Dieu n'est pas content de Ferrari sur la terre. Dio non ama i Ferrari sulla Dieu n'est terra. pas content de quelque chose sur la terre. Dio non ama le cose sulla terra. Mais Dieu est content homme Ma sur Dio la terre. ama l'uomo sulla terra. Dieu est content du monde sur la terre. Dio ama le persone sulla terra. La terre, Dieu n'est pas content lui. La terra Dio non Mais ama. Dieu est content homme sur la terre. Ma Dio Du ama monde gli sur la uomini, terre. le persone Les sulla capables terra. enfants, Può essere les bambini, capables vieux du monde. può essere anziani. Dieu est content toi. Dio ti ama? Dieu est content toi. Dio ti ama? Dieu est content toi. Dio ti ama? Bien sûr que Dieu est content Certo toi. che Dio ti ama. S'il donne son garçon pour lui mourir Se ha la dato croix, suo figlio per Pour la croce, sauver. per essere salvato, bien sûr que Dieu est content toi. certo che Dio ti ama. Maintenant, la Bible dit à nous dans verset 37, E verso 37, et les derniers jours, les grands jours è l'ultimo giorno, il grande giorno de la fête, della festa. Jésus s'est tenu debout, Gesù si alzò in piedi s'écria, e gridò, si quelqu'un a soif, se qualcuno ha sete, qu'il vienne à moi et boit. venga a me e beva. Dieu se fleuve et traverse à travers Jésus. Il fiume di Dio si attraversa tramite Gesù. C'est lui qui a soif, qui a soif, Colui che avrà sete, il a le bois contre lui. vai a bere, Il a le bois contre lui. vai e bevi. Ne pas faire comme ça, Madame Samaritain là. Non facciamo come questa donna samaritana. Nous connaissons, nous. Noi sappiamo, Madame Samaritaine, pas tu connais. la donna samaritana non sapeva. Et Jésus ti dit à lui, E Gesù gli ha detto, tu pas connais qui ça là qui peut demander toi à boire. tu non sai chi sta chiedendo da bere. Si tu connais qui ça là, c'est moi, Se tu sapevi chi sono, toi-même tu peux demander moi de l'eau à boire. tu stesso mi chiederai da bere. Maintenant ici la Bible dit à nous, voilà si quelqu'un a soif, Se qualcuno qu'il ha vienne sete, contre moi et qu'il y boit. E che venga a me e beva. Qu'il vienne contre moi et qu'il y boit. E venga a me e beva. Donc chaque fois qu'il nous vient dans la présence de Dieu, Ogni volta che noi veniamo nella presenza di Dio, nous dit Seigneur, diciamo al Signore, dans toute bonne place que nous assoiffé, ogni posto dove noi siamo assetati, passe-moi la soif. fa passare la mia sete. Maintenant, quand nous boivons ça de l'eau-là, Quando noi beviamo quest'acqua, celui qui croit en moi, colui che crede in me, il dit deux fleuves d'eau vive couleront. dici, fiume d'acqua vivrà. Sa fleuve qui peut sortir depuis côte Dieu là, Questo fiume acqua che sta uscendo da Dio, qui peut passer à travers Jésus, che sta passando attraverso Gesù Cristo, qui peut passer à travers l'Église, che sta passando attraverso la Chiesa il peut passer aussi à travers de moi. e che sta passando attraverso anche da me. Quand il finit, Dove finisci? il finit dans l'homme. Finisci nell'uomo. À travers moi, Attraverso di me, il peut sortir. Il Fuoriesce. dit, sa fleuve de l'eau là peut sortir. questo fiume d'acqua fuoriesce, Il peut aller dans les autres bonnes personnes. andrà verso gli altri. Quand nous lèvons la main, Quando noi alziamo le mani, nous tous mon Dieu ce fleuve. tocchiamo il fiume d'acqua di Dio. Fleuve de Dieu descend dans nous. Fiume d'acqua scende nella nostra vita, Il rentre dans nous. entra dentro di noi Et il pénètre dans les autres du monde sur la vie. e penetra dentro la vita degli altri. Pas bloc fleuve de Dieu. Non bloccate il fiume d'acqua di Dio. Ouvert fleuve de Dieu pour les autres du monde recevoir. Aprite il fiume d'acqua per gli altri. Pas seulement boire de l'eau et gonfler. Non solo bevete e gonfiatevi, Tirer, donner les autres bonnes personnes. togliete per dare agli altri. Sa fleuve là, n'est pas seulement pour Jésus. Questo fiume non è solo per Gesù, Lui aussi pour chaque la ville qui peut louer Dieu. è anche per ciascuna città, villa Lì che sta pussac- lodando il Signore. Lui pour chaque personne qui peut plonger dans sa délo là. E per ogni persona che sta immergendo dentro Et sa l'acqua. personne là, quand il plongeait dans sa délo là, E questa persona che dovesse immergere in questa acqua, quand il y allait, dove va? sa fleuve là peut suivre lui. Questo fiume lo sta seguendo. Et il y a un fleuve qui peut passer côté la case. C'è un fiume dove sta passando verso la casa tua. Tu ne pas connaître son commencement, Tu non sai il suo inizio, mais il y a le fini dans la mer. ma vai a finire nel mare. Mais ce matin, Apocalypse finit Ma de dire, stamattina Apocalisse ha detto, il y a un fleuve qui peut sortir depuis côté trône de Dieu. c'è un fiume d'acqua che sta uscendo da Dio, dal trono di Dio. Il peut passer à travers de Jésus. E sta passando attraverso Gesù Cristo. Il peut passer à travers la ville. E sta passando attraverso la città.
Maintenant, tu as une différence. Adesso c'è una differenza. Quand Jésus, tu peux dire ça, Quando Gesù diceva questa cosa, pas tu es dans l'église. non c'era la Chiesa. L'église fut créée dans Actes des Apôtres. La Chiesa è stata creata da atti. C'est un moment que Jésus, tu peux dire là, Nel momento in cui quando Gesù diceva queste cose, c'était sa fleuve que tu peux sortir depuis que Dieu et questo tu peux fiume rendre che que Dieu. fuoriesce da Dio, Mais maintenant, sa fleuve-là même qui peut passer dans l'église. adesso che questo fiume che sta passando attraverso la Chiesa, Parce que Jésus, il nous la tête, perché Gesù è la nostra testa, il nous chef. è il nostro capo. C'est lui dans sa l'église là, Se lui in questa Chiesa, sa fleuve de Dieu là, les baisers passent dans questo sa l'église. fiume deve passare. Et si sa fleuve là peut passer dans sa l'église là, E se questo fiume sta passando attraverso questa Chiesa, mon baiser vient une personne guérie. io devo diventare una persona Mon guarita. baiser vient une personne nettoyée. Io devo essere una persona pulita. Mon baiser vient une personne que moi dans sa délola mon capable partager. Io devo essere una persona che io bevo quest'acqua che posso condividere Donc avec gli ça altri. délo qui est énorme dans ce là, Quest'acqua che c'è dentro di voi, pas laisse-le la même. non lasciatelo qui. Donne ça à une personne. Date agli altri. Et une guérison dans sa délola. C'è la guarigione in Et quest'acqua. une libération dans sa délola. C'è la liberazione in Et quest'acqua. une la vie de Dieu dans sa C'è délola. la vita di Dio in questa vita. Une fois Dieu Una volta Dio fin mettre ange pour garder sa arbre de la vie ha là. messo degli angeli per sorvegliare questo albero. Mais maintenant Dieu pas fin mettre ange pour garder. Ma adesso Dio non ha messo gli angeli per sorvegliare questo albero. Il peut donner gratuit. Li sta dando gratuitamente. Sa fleuve là peut passer que toi. Questo fiume sta passando attraverso di te. Pas hésiter. Non esitate. Plonge-toi. Immergetevi Pas dentro. résister comme un amant. Non resistete come Nama. Plonge-toi. Immergetevi. Quand tu plonges, Quando tu sei immergiato quand dentro, tu sortis, quando tu fuoriesci in quest'acqua, tu peux donner la gloire à Dieu. tu darai la gloria a Dio. Tu peux donner la gloire à Dieu. Tu darai la gloria a Dio. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, il y a une église, il y a un fleuve qui peut passer dans sa l'église. c'è un fiume che sta passando attraverso questa chiesa. Il y a beaucoup de monde pas réussi trouve ça. Ci sono tante persone che non riescono a vedere queste cose. Il y a beaucoup de monde pas plonge là-dedans. Tante persone che non vogliono immergersi dentro. Mais il y a un défaut dans sa fleuve là. Non c'è dei difetti in questo fiume. C'est nous qui pas rentrer. Siamo noi che non vogliamo entrare in C'est questo nous qui fiume. pas plonge là-dedans. Ma siamo noi che non vogliamo immergersi dentro. Plongez mon frère, mon sœur. Immergetevi dentro, fratelli e sorelle. Librement plongez. Liberamente. Jésus dit librement viens côté Gesù moi. dice liberamente, venite a me. Parce qu'il là-bas qui est dans la vie de Dieu. È lì che c'è la vita di Dio. Et si un quelqu'un E se qualcuno et plonge dans sa délo là, che sta immergendo dentro quest'acqua, la vie de Dieu lit dans lui. la vita di Dio è dentro di lui. Nous mettons debout. Ci mettiamo in piedi.